وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Из хьадис кхаь сахьабечун цӀерагӀа доагӀа. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса цӀерагӀа, رضي الله عنهما, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда цӀерагӀа, رضي الله عنه, Ӏутба ибн ГӀазван яхаш вола сахьаби цӀерагӀа, رضي الله عنه. Даьла раьза хилва массаболча асхьабашта. Из хьадис, царех цхьа хьадис хьасан дарже лаьрхӀад Ӏалимнаха. Хьасан дарже дола хьадис, из достоверный хьадис да, Ӏамал ергахь кхоачам болаш да. Как раз таки аль-Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланис, رحمه الله تعالى, из хьадис хьасан да аьннад. ТӀаккха цхьа хьадис царех хьасан дарже хилча, вож хьадоагӀаш дола ши хьадис даӀиф хилча, цу даӀиф доагӀаш дола хьадисаш, из хьасан дарже доагӀаш дола из хьадис кхы а чӀоагӀду цо. Вай дуккха белгалдаьдар-кх, достоверный доагӀаш дола хьадис истидлалан доал ду, далил лацара бух оттабара. ДӀахо даӀиф доагӀаш дола хьадис истишхӀадан доал ду, из бух чӀоагӀбара, цу бухах тешал дара. ДӀахо даӀиф джидда доагӀаш дола хьадис, чӀоагӀа ийша доагӀаш дола хьадис, из истинасан доал ду. Из е бух оттабара пайдана дац, е бух чӀоагӀбара, цу бухах тешал дара пайдана дац. Из иштта цхьа дега совӀамбара доал ду-кх вай из. ТӀаккха вай нагахьа санна йисте а волаш, дӀахозаш а волаш, дийна волаш вола саг, цунгара гӀо деха мегаш да, дӀахо мел воацачунгара гӀо дехар Ӏибадат да аьнна оале, тӀаккха малейкашкара Ӏа гӀо дехар Ӏибадат хул. Малейкашта дӀахоза Ӏа оале нагахьа санна, малейкашта дӀахоза, малейкаш Дала тамашийна шоашта духьала дика даь, тамашийна Дала низ бенна да уж малейкаш оале, цу тайпара Дала муӀджизаташи караматаши яха хӀамаш еннай пайхамарашта, عليهم السلام, овлияшта, Даьла раьза хилва овлияшта. Тамашийна дола, خوارق العادة аьле оал-кх вай. Ӏадатагахьа хила йиш йоацаш долаш дола хӀамаш. Масала, Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ше пайхамар воллашехь, Дала беза баьча пайхамарех пайхамар воллашехь, да, Яманера хьайоагӀаш йолча цу Билкъиса Ӏарш хьаяь шоана юкъе низ кхоачаргбар малув аьнна, ший доал кӀалха болча нахага цо аьлча, цун раӀийята юкъе цхьа Дала дика даь, Дала ший еза цӀи хайта Даьла вели хиннав. Цо аьннад-кх: аз цхьан хӀамага дӀа а хьежа, хьа бӀарг цу меттера юхаберзабалехьа, из Ӏарш хьаийха дӀахьалхашка хьаоттаергья аьнна. ВӀаштӀехьадаьннад цунна из. Цу сахьаташка Даьлера дуӀа даь, цу сахьате хьайоалаяь, хьалхашка Ӏооттаяьй цо из Ӏарш. Из Веза хинна волча Дала Къуръан чу хьадоаладу. ТӀаккха цу тайпара караматаш дукха ювц. Къуръан чу хьаювц, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисашка хьаювц, вешта хьона бусалба наьха тарих хьадоладеннача хана денз, бусалба наьха тарихагахьа лийга дукха хьаювц уж. ТӀаккха пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, уж дунен чура хӀама хаьда, уж Даьла кхеле дӀа а бийза, уж дӀахьулбаь бале а, цар шоай тайпара вахар да, хьаятун барзахийя яхаш дола вахар да. Из тхьовра денз хьабаьхкача Ӏалимнаха соцам баь Ӏооттадаь да. Цу хьакъехьа хьадоагӀаш хьадисаш да, цул совгӀа къиясун авлавийя яхаш къияс я. ГӀазот байна болаш бола нах, байна ма алалаш, уж дийна ба шоана, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха гӀазоташ дийна болаш, уж байна ба ала йиш ца хилча, пайхамараш, عليه الصلاة والسلام, тӀехтожагӀа ба Дала даь долаш дола цу дикаца, цу караматаца. ХӀана аьлча, уж пайхамараш хинна бецаре, гӀазоташка из дика кхоачаргдацар. Со Байтул-Макъдисе вугача новкъарлехь, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Муса пайхамар бӀаргавайра сона, каша чухь ламаз деш. Шо цига хинна даларе, шоана бӀаргавайта хургвар аз. ТӀаккха из фу яхар да, сурт оттаду цу хӀаман. ТӀаккха шоай тайпа вахар да цар. Иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ше хьажол деча наькъагахьа, цхьабола пайхамараш хьажол даьд, укх бер чухь гӀолла, аьнна. Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вувцача метташка, Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бӀаргагу сона цо дӀа гонна тӀагӀолла ӀокӀалвоагӀаш, лаббайк ешаш, аьнна. Ӏалимнаха цу хьадиса шархьагахьа, масала, имам Нававе вай хьаийцача, Ӏалимнаха тайп-тайпара жопаш денна да. Цхьачар аьннад йоах, дунен чу уж дӀакхалха бале а, цар синош дунен чу Ӏибадат деш болча нахаца Ӏибадат деш ба. ДӀа малейкаш хул-кх, Даьла хьоахавеш, мажлисаш Даьла хьоахавеш, чӀугураш лехаш, цига тӀаухаш Даьла хьехаш. Цу тайпара уж пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ламаз деш ба уж, Даьла хьоахавеш ба уж. ТӀаккха Ибнул Къаййим вий, Ибн Таймийята тилмиз ва-кх из, цун «Ар-Рухь» яхаш дола жай вай хьаийцача, цу жай тӀа, цо-м жай хьа ма диззадий, салафий цӀерах хьадоагӀаш дола къамаьлашца, уж синош, Дала дика даь болча наьха синош да-кх цо дувцараш. Уж лелаш да дунен чу, лелаш да хийла бусалба наха, гӀазоташка орцагӀа ухаш да аьнна. ДӀахо пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, со дийна хилар шоана дикагӀа да шоана, со кхалхар шоана дикагӀа да шоана, со дӀаваьлча шун Ӏамалаш сона тӀакхухьаргья, дика Ӏамал бӀаргайча Даьлагара Далла хоастам бергба аз, во Ӏамал бӀаргайча Даьлагара шоана гешт дар дехаргда аз, аьнна. Масала, цун умматах волча цхьан саго: «Я РасулаллахӀ, сона Даьлага дуӀа делахь, сона шафаӀат делахь», аьнна, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, тавассул дича, тавассул, истигӀасат а да-кх вай цох. Из цо пайхамаргара, Даьла салам хилда цунна, цо дехаш дола шафаӀат да-кх. ШафаӀат Веза хинна волча Дала цунга дӀакхоачаду. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из вех. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бахьан мара дац. ТӀаккха цу пайхамарашта, овлияшта вай деш дола Ӏибадат дий? Дац. ХӀана аьлча, тахан дуӀа вай хьаийцача, Даьла воацачунга кхайкар яхаш, иштта цӀи а тилла тахан. Даггара бусалба наха юкъе дувцаш да-кх из. Ад-дуӀа кхаь маӀан доаладаьд Дала Къуръан чу. Ӏибадат маӀан доаладаьд Дала. «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Маьждигаш АллахӀа да, АллахӀаца кхы цхьаккханга ма кхайкалаш. Фу маӀан долаш да из, тафсир Ӏалимнаха: «فلا تعبدوا مع الله أحدا». АллахӀаца цхьаккха цхьаннена Ӏибадат ма делаш, аьнна маӀан даьккхад. ДуӀа нидаъ маӀан долаш, как обращение, нидаъ аьле оал-кх вай. Кхайкар аьнна. Кхайкар маӀан долаш доаладаьд. «لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا», йоах Веза хинна волча Дала. Шоай элчанга кхайкар вовший кхайкаш санна ма делаш. Нагахьа санна вай деррига дуӀа Ӏибадат маӀан долаш да аьнна оале, цу аятагахь Дала, оаш шоай де Ӏибадат деш санна ца а деш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къаьстта ший тайпа Ӏибадат делаш яхаш ма хулий Дала. Дала лорадолда вай цу тайпара хӀама мотталарах. Дала ше воацачо Ӏибадат де ма чох. ТӀаккха цу метташка дуӀа нидаъ маӀан долаш да. ДуӀа истигӀасат маӀан долаш доаладаьд Дала Къуръан чу. «وادعوا شهداءكم», йоах Веза хинна волча Дала. Ер санна Къуръан хьадоаладел яхача метташка, шоай даьлий орцагӀ бехал, йоах Дала, дӀа мушрикунашка. Царна Ӏибадат дел, йоах Дала цу метташка, уж орцагӀ бехал. ТӀаккха эггара хьалха вайна ха деза, дуӀа массехк маӀан долаш да. ШоллагӀа, الدعاء بمعنى العبادة аьлча, Ӏибадата таӀриф йовза еза, Ӏибадата определени. Из определени кхоачаш хила еза. Кхоачаш определени ший мел долаш дола хӀама чудоаладу, ший мел доацар арадуташ йола определени я из. Мишта йоалаяьй кхоачаш йолаш йола цун определени Ӏалимнаха? الإتيان بغاية الخضوع، الإتيان بغاية الخضوع قلبا أو قالبا مع اعتقاد ربوبية المخضوع له, аьнна, иштта определени йоалаяьй цун. Саго, Даьла лай ва, эггара йистера долаш дола, Далла ӀотаӀар долаш дола гӀулакх доаладар да из. Е дегаца, то есть дог тешдарга, е дегӀаца, дегӀан маьженашца болх хьабарга. И последний из цар доаладаь долаш дола из къайда чӀоагӀа важно да. مع اعتقاد ربوبية المخضوع له. Шийна хьоасталуш вар вий, шийна хьоасталуш вар Даьла ва-кх аьнна дог тешдар царна. ТӀаккха хьажал, Ӏубудиятан, Ӏибадатан эггара йоккха йолча малхӀар, малхӀар да яха сурт, форма а да-кх вай, да-кх тахан сужуд. Тахан саго сужуд дича, ше санна волаш волча сага цо сужуд дича, Ӏибадат маца хул цох? Ӏибадат хинна ширк маца хул цох? Ӏибадат доацаш хьарам да из маца оал? Оал нагахьа санна цо сужуд деча хана Даьла лаьрхӀа цо сужуд даьд. Масала, ФирӀавна сужуд деш хиннад, из Даьла лоархӀаш. Из Ӏибадат да, из ширк да, из дин чура аравоаккхаш да, Далла болх. ШоллагӀа, сужуду тахьийя, саждату тахьийя оал вай, лерхӀама сажда. Сужда хьалха дӀаяха умматашкахь мегаш хиннад-кх из сужуд. Адам-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, малейкашка сужуд дайтад Веза хинна волча Дала. Из Ӏибадат даларе дайтаргдарий из Дала? Дайтаргдацар, хӀана аьлча малейкаш ширк де аргдий Дала? Аргдац. Юсуф-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сужуд дайтад Веза хинна волча Дала цун даьга, наьнага, цун вежарашка. Цун нана хиннай е наьнаш хиннай аьнна, иштта Ӏалимнаьха ихтилаф йоах. Нагахьа санна из Ӏибадат даларе дайтаргдарий из? Дайтаргдацар. ТӀаккха дӀа асхьабаш, Даьла раьза хилва, МуӀаз ибн Джабал хиннав аьнна доагӀа, Даьла раьза хилва цунна: «Я РасулаллахӀ, иштта дӀа кхыдола къамаш вай паччахьашта сужуд ду, оаха де мегаргдарий?» аьлча, «Мегаргдац», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Даьла воацачо сужуд де тоам бац. То есть са уммата яхар да из. Цхьан сагага цхьан сага аз сужуд дайтаргдаларе, сесагага мара сужуд дайтаргдар аз, совдоаккх цун хьакъ долаш. Нагахьа санна из Ӏибадат хиннадаларе, адамашта дар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, сесагага мара Ӏибадат дайтаргдар аз яха къамаьл дедмача пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эггара йоккха йолаш йола мазхӀар я, сурт да из Ӏубудиятан, из сужуд. «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد», йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Лай АллахӀа эггара гаргагӀа волаш дола хьал из суждане вахача хьале хьона. Эггара доккха долаш дола Ӏибадат да из сужуд. Сужуд тӀехьа шин даькъе декъаш хилча. Къуръано шин даькъе дийкъа да из. Вай вӀашка дийкъа дац из. ТӀаккха дӀахо мел долаш дола хӀама, дӀахо мел долаш дола хӀама, иштта нагахьа санна Даьла лаьрхӀа Ӏа из деш дале, из Ӏибадат да, из ширк да, Дала лорадолда вай, из бусалба саго дергдац. Даьла ца веш саго из дергдац. Нагахьа санна бахьан лаьрхӀа Ӏа, как бы бахьан долаш санна, нагахьа санна хьо цунгара гӀо дехаш вале, из ширк дац. Ширк дац. Мегаш да из аьннад Ӏалимнаха. Къаьстта вай ШафиӀий мазхӀабагахь кхоачам ба Ибн Хьаджар ХӀайтами, имам Субки, имам Рамли. Шоай бӀаьшерашка мужаддидаш хиннаб уж, хьоахабе Ӏалимнах ба уж. Цар бахьан лаьрхӀа нагахьа санна пайхамарашкара, Ӏалайхимуссалату вассалам, овлияшкара гӀо дехаш хьо вале, хьо царга шафаӀат дехаш кхайкаш вале. Вочунга, воккхачунга йоагӀац шоана цар, дӀа гаьннага кхайке, къартӀога кхайке, хьалчунга кхайке, Ӏочунга кхайке йоагӀац цар. Пайхамарашка, Ӏалайхимуссалату вассалам, е овлияаш ба аьнна уммато тешал даь дӀакхалхачарга, дӀакхалхачарга е дийна болчарга хьо кхайке бахьан лаьрхӀа из, Дала царна къаьстта муӀжизаташ, караматаш еннай-кх аьнна. Карамат тамашийна хӀама дий из, деций? Минбара тӀа латташ вола Ӏумаро, Мадинате минбара тӀа латташ волча Ӏумаро дӀатеха болаш бола мухь ДӀа Иране гӀазот деш волча Сария ибн Зунайм яхаш вола саг дӀакхаьчаб-кх. Цун мухь дӀакхаьчаб, Ӏумара аьнначунга ла а дийгӀа, цо аьннар цо хьадара, эшачара гӀазоте котваьннав из. Аль-Хьафиз ибн Касира, رحمه الله تعالى, массехк наькъа хьадоаладу из къамаьл. Хьасан дарже долаш къамаьл да из. Иштта хӀамаш да цига. Тахан уж хӀамаш нийскхетаде деза. Эггара керттера дар фуд, эггара керттера дар фуд? Бусалба наха керастал тӀа ца дехкар. Бусалба наха ширкал царна дегабуам ца бар да. Ӏибадат фуд кхетадар да. Орц дехар, хье санна волаш вола, Дала кхелла волаш вола сагагара. Из бахьан лаьрхӀа. Из бахьан лаьрхӀа. Из Даьла ца лоархӀаш, из бахьан лаьрхӀа. Цунна цхьа а хӀама кара дац, Дала цунна пурам долча мара. Дала цунна кара долча мара цунна хӀама кара дац-кх аьнна. Бахьан лаьрхӀа хье санна волаш вола сагагара гӀо дехар. Из Ӏибадат доацилга, из Даьла воацачунга кхайкар яхаш дола хӀама доацилга, из Даьлаца цхьана хьакъ Даьла лацар доацилга ха а хайна, бусалба нах вай керасталлех, ширкаллех мукъабитар да. То есть из хаттар тхьовра денз хьабаьхкача Ӏалимнаха диттача тайпара фикъхӀа хаттарашта юкъе фикъхӀа хаттар долаш из дитар. ТӀаккха дӀахо истигӀасат, тавассул, де ловш волаш вола саг, ца дича ӀергвацӀ со яхаш волаш вола сага, малагӀча метташка из хьарам долаш хул, малагӀча метташка из мегаш хул, деш хилча малагӀа гӀулакхаш санна, цун адабаш хьехар, малагӀа Ӏибаратех, малагӀа къамаьлах лоравала веза яхаш долаш дола хӀамаш наха дӀахьехар. Из да керттера ха дезаш дар, цунца вай никъ лаца безаш бар.